Радлы пумит тэркы нимо конкурсын жюри учкиз, кинлэн тэркыяз пыктослы пумитъяськись сиён-юонъёсыз. Соосты фельдшер-висисьёслы одно ик вераны кулэ. Ивортыны кулэ тазалыкез эскеронлы сӥзем ужрадъёс сярысь но. Дэбес ёросын туннэ онкоучётын 219 адями сылэ. Кылем арын 41 адямилэсь лек пыктоссэ шедьтӥзы. Тросэз соос эскеронъёс пыр потэмъёс. Диспансеризация туж юн юрттэ населенилы, калык лыкто. День открытых дверей милям раз в квартал организовывается. Со туж юрттэ милям ужамы. Вновь выявить карисько не только злокачественной образованиос, но и хронической, неинфекционной. Дэбесысь висисьёс пӧлысь тужгес но тросэз со мугор вылысь потэсъёсын герӟаськемын, шуэ ёрос эмъяськонниысь дерматовенеролог. По всей республике рак кожи занимает первое место, бен, а шуо. Ну, милям но озьы ик первое место занимает. Лачак милям выявить тэмын заболевание кожи, базалиомаос мыно, меланомаос мыно лачак выявить тэмын. Тоже занимаемся профилактикой. Ку вылын кылдэм пыктос висёнэз шараянъя заданиен ик шугъяськизы эмчиос. Кызьы возьматӥз конкурс, фельдшеръёслэн тодон-валанъёссы тырмыт ӧвӧл. Разный уровень знаний. Мы стараемся его подвести под какой-то стандарт, чтобы все знали определённые симптомы заболеваний, все знали, что должен делать каждый фельдшер на своём посту для того, чтобы предупредить или даже выявить на ранней стадии заболевание какое-то. У них ограничены возможности, им хотя бы заподозрить надо и направить к врачу. Та юан ик шугъяськытэ туннэ Можга ёросысь эмчиез. Кык адями учётын сылэ. Оло, соос тросгес но, гурт калык та ужпумлы бадӟымгес саклык висъясал ке, шуэ фельдшер. Ужаны секыт, гуртын адямиез объяснить карыны секыт, диспансеризацие но лыктыны особенно секыт, ужась адямиосыз, пенсионеръёс лыкто, ужась адямиосын секыт вераськыны. Та пумиськон-вожвылъяськон луонлык сётӥз гуртысь эмчиослы быгатонлыкъёссэс возьматэм сяна, сюлэм шугъяськонъёссэс но шараяны. Нош вормиз Красногорск ёросысь команда. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.